Hello, dolo. Horo tini horo labra phaimani ma. Channel subscribe khulugwi rak khe dud phaio. Buphangno khe jesphano rari dud se phaiya. Horni 3ta o bajawi tini labra ramani. O ayang haisingo tamni chum tongo, yang haisingo. Yang haisingo tamni chwngwi tong. Sijak holiya ta. Hor wngkha ba. Horo ba nukya ta, salo phunukgwno. Tabuk horni 3:30 tamwi tongo. Aro tamni chwngwi tongo yang hayungo bo. Kirima hai wng tongkha gana o se. Yang haisingo bo chwngo. Tei phangni phangtam rwkha khe chol khar thanai tini. Horni 3:30 tam tongkha. Tamjano chwngwi tongo, kirima sijak wng tongo. Sal wngkha khe le kunu wngya horo raphaima bwla bagan kotorni bagwi.